tembe omugano musinini buna naibole tu buna nasomire gocha paka buna naikirega erebiye gusere bobe inche igo naibole tu 1985 ekaro naiboruan kagende school ali Genesis kagenda St Mary's Mosocho Primary School kanyora Maxima yang kagenda Kisi High School okora ngakora form 4 oro omwaka 2003 nkanyore B plane nkarangari guchi university lakini asenge nchomo limonata getore ngase University ya America kagenda ali United States International University ikoro ku USIU Africa ali Nairobi kanyora bachelors in business international business administration finance and management option ondo iwana ine wange na babo geche bamanyite gisungu nje ninyako genda mbiyamba igwete bali mutali goigwa wange na babo geche ba translate nkaruo nyasa kanorera mabera ngakiyo kanyoro mugako osirire tata gasira tugasomera emechande mingi umongi na mama akagenda kakabesibes korwe byombe onya abantu bali bakale mura mwinyolete ntwa bwate kipindi kyale korukunga wembe wa citizen okanyoa mama yangu senge nchasa bitichibes korwe kyombe chikabora koirani ige byombe byanya libali masaba nimba changere tugasomera obokongu yakinya saka kanorera mabera kanyora libaga yoko genda ali America osomere gento gekorukunga civil rights movement ase bali mumanyete mubwato bomanyi bwe bitabu mumanyete nga there are several types of leadership ali America karoba bwate gento gekorukunga segregation abantu black bataire libaga abantu abamwamu abasongo baba tebetinga inunto bayibaga none liyo gwakekura iko babwate two leaders baba ntaba mwamu babwate babwate Martin Luther King Jr. bagatwara na Malcolm X Mahatma Gandhi na rekoro India lakini alime ya America abantu abo babere nkaire style of leadership yobo gambi yo monto korokunga Martin Luther King Jr. ase bali mwamu igule yobo gambi bogo tebanga iko togo chamo twasangamo twateba mangana buna tokogenda kuchibosio nonye ne liboli tobwate tokoboli noene serikali iko tokoboli ngora it was about non-violence talinga na mangana yechisegi oliondo lekoro ku Malcolm X igare gotebanga kogo ito monto yo mumu mwamu na into togo itabantu babere abarabu morai kimotagete oboko gamba tali boigo obwa Martin Luther King Jr. kagenda ngumbu nasoma kamutwaro bomanyi obonge ngaida through the civil rights movement trail kaira na Kenya gachaga nkabe a student leader ya university ga ya USIU gachanga ba Kenya National Students Union chairman igongo tema ko baoro kinga nonye na abantu baisiko baroderenga matoke na isaine erebia go sero ekarona akora ine sabali ana bon kagenda ngumbu gali kagenda nga join the US Army the military where I learned values na so mete amugo translate liye chinde gasoma loyalty kobo mwege nwa taliboigo loyalty you have to be loyal to your people, loyal to yourself, loyal to what you stand for kobo mwege nwa na inde goika noene karora aigwe binto byabande kwaga chabia erebia go serebo you must have a sense of duty gasoma ugotwara a sense of duty that is why ngigwetenga it is my duty buno monto na achire isko na twali robo manyi koira na kaga na intunya libali yetemes you must have respect onye toko respect toko twara respect so that you respect binto byabantu chibese chiabo onye nchiri chia CDF oikochi sike elinde na ebwe sike osikene binto byabande integrity oikobo monto ubwate integrity ga kiasi kebusi obwegemo Esiko, wekobo monto bwesiko. You must be a person of selfless service. Wekobo monto okwerwa gokorera abande. Onye to gwancha korau, na eto ofaraki to kora. Eliomo alipi wekobo monto bwate courage and selfless service. Courage wekobo monto ogwesuguma na ego chibosio. Bono mo kumia embrero na bego twa na mutoko poanda akora. Eliomo alipi akarona akorete akora from the military ainde ngatebanga tikanda akora ne biashara na birobyo na asomiri no ene university gali ngumbu na asomiri as a university
kerona akora arakora biashara ake bichirori elinkaira na Kenya aga ngacha kurigie kerugo bono tukwana igoro yesabari buna na igete gaka ngaikaka gaswa kurigi ekerugo kyobo gavana moigweta manganayo moigwete ngorigina ringo bugavana ngaikaga enchera na achite enchere buna na achirega buramo manyete bo bono na achire na maskani yake tinchete na maskani mwanga bere tengenchera na achite njare ngendonge igona achite ryoka ngaswa kurigie kerugo bono na achire kakorwa sabanto banka mongenane ebukwego tebanga oyo gweke Nyasaye okoraki asengencho ya masabaino dinare kurigie kerugo kyobo gavana mugantebya abanyalibali ntogosoka twins omugaka professor Ngeri konyosokire omugaka Macho konyosokire omongina Recho Tundo konyosokire tugasoka abanyalibali yange batano pako mheshimiwa Manduku no arengemi mheshimiwa Manduku araka bo mungaini yake bacha mapema akaraso abanyalibali bali bande tugakoraki tukagenda guchibosio kero twika bosio nganyorango yosoire na injeti inkoira naende kumurwanereri bobe na akorete chinga kichia Nyasaye na chinga kichindonge kaira na magega ekaro twakorete coalition ya Kenya Kwanza coalition twakorete no mheshimiwa William Ruto kare na UDA nchego na arenge deputy party leader yo mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi ondoche buno kijana geke akangambo mokonyi oye Kenya ngima mwakere chinkobi abuno oba ndoche bagatebanga matoke asenge nchoro moke goteba baringa ankyo kande na inche bagantebinga korasu kamagega koratigero mugako oyo aragenda busyo aye no bwate miaka kelina tebanga oyo gweke Nyasaye okoraki kumuimokerera igoro mugaka akaegwega akasoka chikura nchenga soge ndoge korukunye presidential secretariat korigerio mheshimiwa William Samoei Chikura na inde tokaira na inde twagere chingo bintu ayete ayande nimanyete mubwate ayumbosio ekero twaira Chikura tukarosia serikali omheshimiwa William Samoei Ruto agatebanga matoke gongo komeke principal secretary of a new state department ekoroku diaspora affairs sikinchona menyire ngumbu ndigereria abantu baito ba abakenya bamenyete chinsego goeta nkabe PS botukonga chikoboka maambi kanyora baikoyo bairire chinga kichia Nyasaye na chinga kichindo chindonge aende nkaraganya omheshimiwa William Ruto aende tantigeti aende akambwa tokoboko akangira se party ekorokunga UDA ngachinkaba director ya resource mobilization yokoligie bintu ebitoki political mangana siasa and diaspora affairs the hand diaspora affairs yelina bwenero kobe principal secretary nkaye gukorwa se party korakena na inderu tuchingo byeli yakabere elio mo LP omheshimiwa William Ruto na inda karoranga abwa se party ngokoremere meyo amangana getaka bae gabera tato mugasotole no monto maragobero genda okole binte byao limo toko seli gukorwa bisingo kumiki na akora umo pasta nara ndio tebanga abasani okoraki ugotara na barabu rumo oshimwa William Ruto gotobori matoke naenda nayo kondwani ngokuminga nchenga korwania araria aliri limo igwete twasere tukorwa sepati no musani ononde lakini William Ruto akampima iga akakora uchunguzi ya na utafiti akanyoranga matoke tarenge manganayo akamana kondangeri akanta imatoke kora bere skabu wake asenge nchomu atema okolege ndegete tinachi komanya tiganda aboli akaboli akanyoranga matoke tarenge manganayo William Ruto agachaga gusi karaika gusiga omheshimiwa Paul Simbarati akabwata likondo gali keumbo agatebanga mheshimiwa rais hapa tuko na kijana yetu anaitwa Matoke itakuwa vizuri mheshimiwa rais huyo kijana Matoke umpe kitu pale Nairobi kijana mdogo mheshimiwa rais wazee wacha mimi ndawachunga kwa account ndiachi kwa aendo mheshimiwa president William Ruto agachaga maate ona anonda getemotegerera mangana aba kimotu once aba mobea aba sigisa aba tondo onsi bagatirimbuka guchieke rubo monyorete omheshimiwa Simbarati guchigokwana abantu bate ya Matoke auchigokwana nga mheshimiwa rais hapa tumejenga hospitali Matoke Ruto kwa boringa wanasema nini mheshimiwa Simbarati agataiwa mangana akobwati mheshimiwa rais hapa ndio kwao Matoke na mimi kama gavana na kuomba tu mheshimiwa rais leo lazima useme kitu kuhusu huyu Matoke toigwana nini mheshimiwa William Ruto mumanyete haya vile mumesema kwamba mko na huyu kijana yenu Matoke
Huyu kijana huyu Matoke huyu. Eti mumesema namna gani Kerubo? Eti mumesema namna gani? Eti mumesema namna gani? Haya. Naomba munipe kama wiki 3 hivi. Huyo Matoke nitapanga huyo kijana, huyo ni kijana yangu. Is a good nice young man. Wono wetera mangana ayu mwansa verete naongo kora State House Kenya yakere chingo binainu. Wetera samangano mheshimiwa Simba Arati ansaverete akero mheshimiwa Paul Simba Arati mugavana ito chingovi. Ndiya mono sana naende mheshimiwa okonyora governor motevi nganto mwanchete naende ninchende te governor igetie kega akwane na abantu. Mwanchire nchende te governor. Nchende te governor Paul Simba Arati ga motevi ngamu mwanchete. Orokinga mangana amagoka Paul Simba Arati Paul Simba ndiya mono sana na abantu ya. Orokinga mangana amagoka William Samoei Ruto asoko ngemere mumbia. Oroke William Ruto. Ndiya mono sana na abantu ya. Eliyo mwari ino n'abantaba yanko babangande uburayi na obo guchaka igo na ndo murayi igo nko egwe binto na inche nabaere ligo chance rebye gusere bobe ngise ko egundi inche buna bono rero etinga go ikesi bobe ga bobe pi wono mobugete bese yungo konga ebese yungo konga ingo ebese yumo mheshimiwa William Samoei Ruto ero konga na nche na minyora na nche mbaerali bas singencho yembura motama singencho yembura asengencho yembura tigamba eri baga murato era na biega kega mukire linde togende